Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Pangeran Berok 97, channel yang keren yang nggak habis-habis. Kata siapa, Pak Supir Ganteng? Kata saya. Kata siapa, Sungguh Mipi? Kata saya dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu yang hadir sungguh nampaknyo ya. Iyo, nampak eh, Pak, sungguh kaduo yo nampaknyo, Pak. Ah, Buyuang Kucai, Buyuang Lambai, Buyuang Kaciak mai. Tahu ado, Pak. Baa ka manangkok urang mereka ko? Awak tangah tangkoknyo ko. Tanyolah ka urang nan beko, Pak, kok tibo eh. Manga lo ka den, Pak, tanyo. Alah. Ado awak lah bacakak baduo ko. Ah, mulailah acara ko. Nah, nan kini, ado nan awak sampaian. Demi untuk manjago kampuang awak, kok, dari narkoba, dari zina, perkelahian, maliang, perselingkuhan, nah, ko yang utamo lah, perselingkuhan ko harus dibasmi bana ko. Ah, iyo tu raso ka joro, Pak. Ah, iyolah, kalau itu. Ah, sungguh sudah lah razia tu. Kan bisa kan? Bisa, Pak. Oh iyo, Pak. Baju dinas wak lai tu, Pak. Ah, lai ngok. Baju ado. Lengkap. Cuma jan takajuik ngok. Sampai di siko, rompi se ado lai. Baa tu, Pak? Ya, maklum lah, ngok. Lah kanai karek. Ini pakai se nan ado dulu. Kan untuak kampuang awak juo kan. Ko baju yang ayo dah ko, kumuah beko. Pakai lah itu dulu. Assalamualaikum, Ti. Ah, baa kaba? Alah sehat? Mada-mada, den labiah juo. Baa kecek Komandan Sugiang, aden harus mambasmi kejahatan di kampuang ko. Bulan mungko lah deh. Iko lah gaek, manelpon mesra-mesraan jo lu. Bacewek mungkin ko. Tantu dek anak bini di rumah doh, ha, mesra-mesra manelpon. Iko harus dibasmi gaek ko. Bialah, den caliak-caliak jo lu. Hah, mati apak tadi, kama lai lari lai. Eh, lah, lah. Penasaran lo den, nak mangai lai ko. Cari lai lu. Yo surang yo panek razia tadi ko. Ko alun sakuliliang kampuang tadi ko. Panek tu den tungkung yo, ha, marazia urang yang bacewek, basalingkuh. Mama lah sehat? Onde, lai sehat ya. Ah, 2 minggu lah, lah deh. Hah, si iko eh gaek nen, manelpon juo lu. Iko ndak bisa dibiakan cam itu ko. Iko lasah ko, den laporan ka Komandan Sugiang. Eh, lah gadang Sinta kini mah ya, tambah kamek ya, tambah rancak. Jan lupo salam ka ama ndak? Ah, iyolah. Ko lasah apak ko, pria hidung belang. Den laporan ka Komandan Sugiang. Eh, latiah deh. Lalok komandan dia nanya. Panek-panek den razia kaliliang kampuang, lalok inyo. Ndak ado aka komandan lah. Eh, Komandan. Ah, mamanggia tu lambek-lambek lah. Jatuah jantuang den ko. Jantuang ati den jatuah, lah jaleh dari rumahnyo. Alai. Ado ka disabuik, Komandan, nah. Ha. Iko penting bana, kasus angek, Komandan, ko. Ah, duduaklah, duduaklah lu. Ah, turunlah darah dulu. Apolah nyo urang. Ado apak-apak nyo, Komandan, tu, Din. Manelpon, eh. Lah tuo apak ni, raso den alah ampia 50 umua, eh. Gagah apak ni, apak, eh? Iyo, gagah di Komandan lai. Gagah lo, Den. Ayo, rangok. Alah, ngok, ndak usah panjang-panjang nak katerang ngok, ro. Iko lah jaleh dek awaknyo ko. Piria itu, piria iduang belang tu. Namo di padian di kampuang ko. Dilanyau padusi sado, eh. Ndak ado jatah ngok suak lai. Oh, namo tu, Pak. Tangkok dek capeknyo. Ado nak bini lo, Den. Ma tampek, eh? Nak buah tangkok langsuang lai ko. Ngantuak jo, Pak, lai ndak? Beko payah awak ngeja, eh. Ah, ado ngantuak, ilang ngantuak den danga iko ko. Ah, nah, ditunjuakan, apak neh, nah. Ah, tangkok langsuang lai. Nah. Cincin suaso mano kini? Pak, Pak, ah. Oh, oh. Nyanyi tu, ha, ha. Tu deh, Pak ni. Nah, langsuang lah tangkok, Pak. Oh, tunggu ko. Tunggu, Pak. Iko bagian aden ko. Ndak ka lalu den ngok ko. Sampai lah capek kana. Tapi, Komandan, baik kapalo ini nah, languak gadang tun. Manelepon, manelepon cewek nampak den, rusak kampuang den. Ah, Pak. Apo ka languak, Den? Ah, iko, Pak. Ado ko anggota den malaporan tadi. Ado nelpon-nelpon selingkuh teh. Kiro apak ni, ah. Kalau barangkali den kecek ka Sugiang jo anggota-anggota ni patang ko. Ado takana di markas tang lai. Caliak bana dulu sia nan ka diapoan tu, diteliti dulu. Lapangannyo, baanyo, surveinyo jaleh. Jan sambarang tangkok, sambarang tangkok, sambarang languak jo. Ko sakik paruik den languak-languak jo. Maaf, Pak. Soalnyo, Pak. Maaf, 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 murah kecekannyo. Barang jo. Tegak sinan. Kaki kangkang. Iko, Pak. Ha, tu ah. Balikon tangan ah. Ha. Goyang-goyang pinggang ko ah. Itu joget nyo, Pak. Iyo, ndak talalu apo kini nyo kekerasan lah dah. Pas sana joget. Ada apa? Lah. Ni cilik dia adu ayam ni, ni. Sakik, Komandan? Sakik-sakiknyo. Sakiknyo. Laporan tu dialeh Komandan Buser tu. Bahaya. Kena dong kekerasan tu kan? Kagak ada. Namanya? Awak kan iyo dong, ayam-ayam, kicuah kanai languak lah jadi. Banyak kok. Agiah palo, Pak. Masuk-masuk, yo. Baik, Pak, baik, Pak, ya. Dah sangko ndak kali baik, ya. Iya. Tidak ada kekerasannya, ya. Awak kanai languak masuk-masuk, yo. Masa ada suruh apa joget? Iyo lah, nyo, masa ada joget. Ah, tu. Ah, itulah skenario kan siko tak, eh. Bisa, Pak. Iyo. Ada awak lagu. Ya, ndak ada awak, ya. Ada, bisa. Bisa lah. Aduh, ya, gitu, eh. Aduh, je ide. Aduh, ya, kena gitu, Pak. Ah, jangan lupa like, subscribe, ah. Bagi yang like, subscribe, ya. Ya. Jangan lupa ya, guys. Jangan lupa diapakan? Di-subscribe. Oke. Jangan lupa ya, guys. Jangan dilupa-lupain.